Я Игнат. Очень приятно. Взаимно. Не лезе чамусьці, пачакайце. Школьнікам зараз трэба плаціць за праезд у трамвае? Нет. А у нас в Казани веханка? Уладзь, гэта не по плане. Ну, вы поняли, если видите толпу старых мужчин, то это, скорее всего, контролеры. Раптам адбылася аварыя, раптам 30 трамваяў спыніліся. Ну, меня чуть не избили один раз. Прывітанне, сябры, я Алексей Сапрыкін. Сёння мы разам з арт-сядзібай і Аліварай знаходзімся ў калядным трамвайчыку. Сёння мы пагаворым з людзьмі і спытаем у іх, канешне, чаму яны святкуюць каляды, Новы год і як атрымаць сапраўдны святочны настрой у такое не вельмі добрае надвор'е. Але, канешне, як мы ў трамваі, трэба прабіць талончык, аплаціць праезд. І зараз я маю загадзя набыў. Не лезе чамусьці, пачакайце зараз. А, не трэба, гэта ж калядны трамвай, не трэба набываць талончык, не трэба плаціць за праезд, а трэба слухаць добрых музыкаў і атрымліваць сапраўдны калядны настрой. Поехали! Полю, полю, світялка стоїть, щодрий вечора, добрий вечор. Так что-небудзь дайце казе. А у нас в Казани веханка? Цирку. Ну все, зараз калядам хана. Ну, Ну-ка. А, давай яшчэ, я яшчэ прынесу. Уладзь, гэта не по плане. Школьнікам зараз трэба плаціць за праезд у трамваі? Нет. Не? Сур'ёзна? Да. Калі ездзіце на грамадскім транспарце, вы аплачваеце праезд ці стараецеся неяк зайцам праехацца? Если я отвечу честно, то вы вырежете это, да? Не. Ну, я не плачу иногда. Так, окей. Каюсь, есть такой грех. Як не плаціць і застацца без штрафа? На самом деле все очень просто. Главное смотреть за контролерами. Они обычно ходят без сумок и выглядят, ну, обычно очень толстыми и старыми, поэтому... Ну, вы поняли, если видите толпу старых мужчин, то это, скорее всего, контролерам придется выйти. А вас калі-небудзь увогуле штрафавалі? Два раза. І ну як вы сябе вот адчулі? Не было нейкіх згрызотаў сумлення, пакутаў душы? Ну, меня чуть не избили один раз, поэтому... Ну так вот. А вы кажаце, што не патрэбны закон пра хатні гвалт. Патрэбны закон пра гвалт у грамадскім транспарце. Это факт. И не только. Ці плаціце вы, ці ездзіце зайцам? Конечно, плачу. Я несчастливая, калі я поеду зайцем, мяне тут же схопіць кантралёр. В прынцыпе, недорага каштуе квіток, 60 копеек. Кажуць, што 65 хутка будзе. Хутка будзе 65. Ну, пацянеце? Магчыма, так. Ну, а давай. Калі што, ну. звярнуся да начальніка, каб павысіў зарплату. Як увогуле это вось ініцыятыва, што можна бесплатно ў трамвае праехацца і паслухаць такую музыку? Это добра. Это и этнография, и халява адначасна. А вы звычайна ў транспарце плаціце за праезд? Ну, канешне, зайцам зараз невыгадна. Чаму? Адміністратыўка. Вы часта ездзіце ў грамадскім транспарце ўвогуле? Кожны дзень на трамваі. Ездзілі б зайцам? У трамваі не. Выйсця няма, кантралёры зайшлі. Нікуды не схавацца. Як вось з імі дамовіцца? Шчыра Трэба казаць. заставацца чалавекам, бо вельмі часта мы сустракаем людзей, якія нават п'яненькія і расказваюць, што трэба рабіць кантралёру, як яму трэба жыць, хто ён такі ўвогуле, і ідзі на завод. Лайфхак ад кантралёраў нам прыйшоў нарэшце. Я не люблю платить, когда еду одну или две остановку, Ну, да? так. Ну, как бы, ну, ломает. Ну так, И я знаю, что это жаба вот- душит. Я начинаю вступать с ними в диалог. Это зависит от контролера. Один был, например, психологически подкованный, и мы с ним о чем-то таком очень, ну, разговаривали. Пра андронны калайдар. Ну, типа того, да. То есть я начинаю говорить от одного, я просто молча уходила. Он был очень такой государственный. И я двигалась, он говорит мне, куда вы уходите? А ёсць прыватныя, частныя кантралёры? Нет, просто он, ну, есть такие человечные, а есть такие очень... Такія, ну, як канцелярскія. Да. И, в общем, и я все время только знаю, что я не буду платить, то есть я уверена, что они меня не оштрафуют, и я говорю. Мы все время в диалоге, и они меня всегда отпускают. Mind control, ребята. Полю, полю,. Ты любіш святы, каляды, Новы год? Да. За што табе яны падабаюцца? Подарки, поесть можно. А ў іншыя дні цябе не кормяць? Не, кормят, ну просто там много вообще очень. Бульба і агурок без мяса? Так, вось вы казу пыталі, ці веганка яна, а вось перад вамі веган жывы. Шматкі сала не ясі, скуру я сваю знасіў. Як вы сюды патрапілі? Здаецца, з самага пачатку вы з намі не ехалі. Я стаяў, чакаў трамвая, чакаў, чакаў. Раптам адбылася аварыя, раптам 30 трамваяў спыніліся. Я пачаў разбірацца ў гэтым даўжэзным трамвайным хвасце, лічыць нумары трамваяў, раптам бабах, выязджае трамвай без нумара пад назвай «Калядны». Натуральна, што я захацеў яго залезці. У меня былі гасцінна адчыненыя дзверы. Ну, я ў іх і ўвайшоў. Якія калядныя традыцыі у вас у сям'і былі? Гэта значыць і калядаванне, гэта значыць і традыцыйная няцотная колькасць страваў з абавязковым элементам рыбным, гэта значыць і выцягванне саломіны пэўнай даўжыні з-пад абруса, якая павінна засведчыць пра якасць наступнага года. Карацей кажучы, всё паводле кананічных народных традыцый. Як лепш апрануцца ў Новы год і ў каляды? Вывернуты кажух і маска казы. Якія вось самыя навагоднія і калядныя стравы вось можа? Мандарины. Мандарыны? Так. Але ж у Беларусі не растуць мандарыны. Але ў нас ёсць магазины. І гэта вельмі прыемна. Мне больш нічога не трэба, толькі мандарыны. Табе падабаецца вот эта музычка, танцы? Падабаецца? Да. А ты так умеешь танцевать? Не? А хочешь научиться? Ну? Часам заходзіш у метро, все такі. Ну. Всё, сядзяць і не высоўвайся і не выходзь нікуды. Сёння у нас трамвайчык калядны, так, допустим. А вось у звычайным там трамваі, тралейбусе, метро, вось як людзям палепшыць і стварыць ім калядны настрой? Вось нават і такога не хапае. Было б добра, каб ну, музыка адпаведная гучала, нейкія актыўнасці, нейкія крэатывы. Можна проста заходзіць у любы транспарт і зацягваць якую-небудзь песню калядную. Вось этого не хапае таксама. Калядоўшчыкаў можна реально пусціць па горадзе, калядоўшчыка, які б хадзілі і віншавалі ўсіх. Аднойчы такое было, і я бачыў рэакцыю людзей, як мы вось калядавалі, і все: «Зайдзіце да нас, зайдзіце да нас». Ну, з большых амаль больше, чем палова Мінску, это все приехали з вёсак. Им дзесьці это Дзесьці знаёмая яны тэма. ведалі, так, так, як і іх там бабулі, это все было. А зараз этого не хапае, нейкая такая подмена свята. Вось кожны раз, пакуль я не пачаў капаць глыбока каляды, мне не было свята. Дзе Новы год падзеўся, дзе свята? Вось чаму няма На нейкай дворе, радасці? Глядзі, снегу няма, А вось паглядзець на лужыны. калядоўшчыка уже адразу, ім трэба не снег, і всё хапае. Світялка стоїть, щодрий вечора, добрий вечор. А той світялце при оконечки, щодрий вечор. Сябры, заўсёды марыў пасядзець за стырном трамвая, і вось гэтая мара акурат пад каляды здзейснілася. Таму віншую вас з Новым годам, з калядамі, і хай вашыя мары здзяйсняюцца. Ну, а я паехаў.